All these girls, like, you know, very soon now, wetin be name don buy Range Rover wey comot from Big Brother. They say na fans na im. Na una husband be fans o. No let anybody deceive you o. You wey be fans, you donate. When una dey vote, una husband dey keep their own money, na dem take dey buy ring. Na this Abuja, na you go stop girl o. Ask am, "What do you do for a living?" Say, "I live in Abuja." I say, "Which company be that?" The way they dey charge for this Abuja. One of my guy o, na him join Tinder. No be me o, he show me. So na him dey chat the girl. Na him ask the girl, "How much for short rest?" Na him the girl say, "250,000." You know say my friend no know when he answer, "So how much to rest in peace?" This girl say, "We don call money like say 50K." The way he call the money, eh? You as a man go come dey look say, "Ah, 250,000 for 250." E be like say, "That's all?" See there, see there, secretary. You say na wetin? Promote your company o, no let anybody intimidate you. You say that's what? Ta, if you get am, you no go dey shout like this. You say that's cheap. The people wey dey collect am, you know say as they quiet here. Anybody wey pay you 250K, I go arrest am. You, if you see 250K now, you fit count am. And this table, I no go blame you now. No be table dem give you. Na so when una go dey do show, na I know wetin pay me. The man wey buy the table no dey there. He just buy the table, just give people wey dey stranded. Your eye go clear. Uber don close o. Now you wan take go house today. This one dey praise now. I hope microphone dey follow me argue.